Halo semuanya, jadi di video kali ini kami akan memperagakan bagaimana cara menerapkan etika batuk saat berdiskusi atau berbincang dengan teman. Bisa juga diterapkan di tempat umum. Ini adalah contoh batuk yang salah, setidaknya menutup mulut dan hidung menggunakan sapu tangan atau tisu. Eits, jangan lupa tisunya dibuang ke tempat sampah, lalu mencuci tangan dengan sabun atau hand rub. Ikan kalau batuk pakai dulu maskernya itu. Jika sedang mengalami sakit dan menyebabkan batuk, sebaiknya menggunakan masker, jangan dilepas ya. Besok jadi futsal. Jadi Jam berapa itu jadinya? jam apa? Jam 8. Lah, bukannya jam 10. Bukan. Di mana sih? DMU. DMU. Oh, DMU. Bentar aku mau batuk dulu. Itu satu kita. Oh, begitu. Nah, Oh iya, berarti aku sudah betul ya? betul. Kita bisa juga menggunakan lengan baju bagian dalam saat akan batuk, jika kalian tidak membawa tisu, sapu tangan, dan juga masker.